cali kampano dengan bai hak calo Sajikma Khuroksani Buma Tei Khuroksa Busa Bahatur kami amsaini Bahatur kami amsaino tini kaijagi phaimani Sajikma Khuroksani Buma mamita debroma koloi tini dosharai koloi bai kaijak phaimani shal kolokma romino nok nukhung khalai tonglaimani tini dosharai koloi bai mamita debroma koloi 10 বছরনি সাইফানো गोबां कुखाय tini nukhung khalai tonglaimani jorawo nok nukhungo berman butibe chawi phano tini mai muiro abhai ke phano khakasangi tonglaimani atum shano tini khoroksa kami amchaini sajla khoroksani bufa mirinal koloi bai tini mamita debroma koloi tini biangbo khari thangka hini bini sai dosharai koloi bo sakbai thangno phai tini hik kamajakmani kokthai kothmarokno tiye sawi khnarimani koktoma tini obono bo lukurokni thani kokcharjak sai hinjaknai tini sajikma khoroksani bufa hinjaknai bo tini lukurokni baskango phai koksai khnarimani sal kolok romino jeng nukhung hukum khalaimani tini thiyasakno hini tini hayaka sawi khulumui lukurokni baskango jeng kaijaklaimani phiaba tini kalangwi thangka ano mamita koloi botini borobo thangi khoroksa chwla mirinal koloi baino thangkana hini lukurokni baskango sawi khnarimani dosharai koloi sai hinjaknai sai khnarika bot nokni nokhari thangmani 18 tarik salmarini joraono bo noknukhung khibiwi thangmani afrono ani langma tamabo ongi thangka tini nokhasi nukhung tini mahaikeno matongo hini sawi khnarimani khoroksa sai hinjaknai mamitani sai haya kupulung luku kupulung khaino tini nokhung hukung khalai sinai hini nung khorangi bo nung kompangi bo nung na ani hik nung na ani sai hini samai tanglaimani aboni yakolo tabuk asuk sal kolokmani yakolono ano ani hik kalangki thangka hini sawi khnarika teibo sai khnarika sai hinjaknai dosharai koloi botini bini bihikno kotor yasi surmu surka tini bipakno tlangpai thangka nok nukhung khalaimani könei khai tini tangiti ajilai jamani aba hairokno ti bipakno kalanglia tini mungsabo nok nukhung bukcha khai kalangli thangka hini sawi khnarika sai hinjaknai aba hairokno ti no tabuk phatar hastiwo thangkna hini phatar hastini chini tiprasa lukurokno kok kasarkha yaphai phelka mukti khiklaye sai hinjaknai mamitani sai botini phatar hasini chini tiprasa lukurokno nugui tonghakai ani o contact number ni bisingti angbai kerengei tini kokdukni bisingti angbai kerengei kok salainani bagai je jagao o mamita debroma koloino nugui tongo je jagao tini o mirnal koloi bai mamita debroma koloino nugui tonghakai ani kokdukni bisingti kerengna bagai tini obhairokno tino lukurokni baskango yapa pheljak dosharai koloi rokni nikumongkha jompuijola sub division
Sipahijola district bahatur kami hini tongmani o jagaono borokni kami tini borokni noknukhungni borokrokni bisingtibo obono lukurokni thani yafa phelhorjak mamita debroma koloi bai mirnal koloino nugui tongkhakai tini o kokdukni bisingti kwrwngna bagui o dosharai koloi bai obono tabuk koihorjak lukurokni thani. Acha tini tamni bagui kok mo thumna norno ringka sagari. Ang tini maring maning ka hai ani loge 18 tariko nongni kuduli thangmani tapun pus phata kri bagi maring kha bojaga thangmani ha bojaga thangmani ka jongpui bazaro selagurumni ini pi ko ches pi songbai be koparti bengo soira nango hni nai anabo pila ni 18 tarik ni 17 tariko na anabo O mas ni 18 tariko ga 17 tarikon bo ana saja ga thangdi na ang saja ta ngka 18 tariko ngka ang ani bagan tong kaisa katal pitraw ang amo hognani hne aikhano rabarayan din ba aikhano soitaw nang nongni mai tichai thangata Ke 18 tarik thamoni yagulok kifilliya haida kifilliya ga bo ano chahino sar barta sara 11ta hero ko bano kol khai sahinka ang thangi tongo jomboyo gang hinka nung saboni gari bai thang ga csb somai thangi ang kaisa gari mol sorong gari jamnawo yang jombai thangi tongo ni chata bo ano engka ang ani ayang kampai na ning kangka ang nogo kifil phaika kokma sajawa santi kha engka ani ang nogo phaike ang nogo phaipa na ando nogo phaipa no ani samu bango engka nogo phai nok dogar khulok dia sani na ang rabat phera oi titu de mosu oi titu koya koi nogo hamani engka maisai anugu toktoi rui kalang mani besok time rok khana asomay engka saring 3ta rok khana saring 3ta rok engka ka mai tero khlong nai mani mai tero bibang tong bayu ka thangai jombai thama bo mai se ro ka thang gang bono am simsi wan so hai pang kol khai nai jaya kuta gang kai kol khai nai je kung gang ka tai sarapsa tong kana bon kol khai ka no sara sarta ki pasta ro gang ano angka nogo to sokbai kha ni songu pitrani gang sokbai kha chakata angka porenga gang phai tongu an talia ja dang ki sa manak nai gang ka ba angwa aro tai bono daut khai jani ra khing eta phainai sing ka ba phainai hin nasim tong ka tai ko nang kete he seda singpi nang bojaga hni seda singpi songo jombai bazar hi chau ga jombai bazar hi chau ka ang singpi ka bono nang ba jombai bazar ni joto dogani mane bipang nang tu pai na hin do ban sok nei ang no ni nai ang phun ton ni dikhata gang kai phainai na singbo sob somai ani nok ka bahatu wo yang para tola kotoro ka tawang tong tong man soi an dong ka ponchet ni buskang wo ani nok khar ta Acha nini je logi somai last kok samani yagulo nini logi songke ki nogo phailiya sokai lia ab ki nang phailiya hani koitan somai rogo saiman kana phailiya ni saiman mani ka noita roka kana hori noita ka hori noita kana ang bukha duk kha omokha kisa bejon ang khana ga an parani je seloguru ni kisa mase himnaro no contact khai nei mane borok sao tini seloguru ni kon program kare tongmala tongmo csp bo phai soi talang thangka an pore sung kun benga tenga thai thangna nangya ga kana ani bakha duk kha ga kana ana kisa mase sini jak bon dorong na saka bon document ke check khai nei noko thangoi nai gang thangi nai mani kobi bon document pun phan kare boni je aadhar card je pun je sapa nong ka tai sang kai jang mani meri certificate ampi ro pun phan mung sapan kari khang nai tung nai mani dewan pore am bai phan ang jaglia nga bag tam talang nai mani turuli nai mani turuli bag kare gan wan so ko bo o dunia u kari kha bi ro khat to boni ribu je nang mani rignai rong ka tongo jotiki so haino tabo sikala rok so mani gorong ka gam nang sadang le am rong ka bibang bo talang bai jak je bini nang mani mani ket lain thangata gangka ang aban poreng gangka yang bahatu pani phaika an nogo phai ang an taku bukro ai malai phaika an nogo an loge si sokoi lia am upai bahai khlai lai nai ga borok bu ga ana azara khai omo botini jombai thamani lia borok direct chala rok bai khar kana apagan nang wan chuka azara khang wan choka ga omoni upai tamang lai nai ga borok sao machine dari khailne nang nai lesung machine dari khlai kata jompoyo honi 11ta hairogo adino no khai Acha machine dari khlaimani yagulo thanani borok ka tam saka थाने बरो का साउ सबै को तन बिसिङ छ एमनि एक्सन नाइ साइड होता छन गताइ अनि नकनि मानैबो जति किसु अनि सेराइनि सिकल रांसनि सिकल गताइ बनि नकनि जे संति छै तमनि को या स्टाम गताइ
Berirongni kunjoni amasung bosor waisa na ingya pasung kaisa mani no 14,000 ki 15,000 20,000 am hairo potso bosor rom larago ulofan sung ani besani bagai mungse khaina nangnai ni nei sung ulofan rangso to dam barewo be hai sung kheto bai me phano ampan painar laineng sung bi sai mili pai le man ingya pan arai dui arai borirok ngan sini rangsak bologe bibang pelang kampai kha garang ka bon ekauno na amobo ani besani bagai hini jogal mani ang bosoro waisa ingya pan kisa masaka ti samani orang rok bibang no totally ingya pano 1,80,000 kawan ekauno property bank duita bank ni borang telang khai ko kaisa Joto bank ni rang tai rang sak risak beng lang lang sa bisa bo bibang telang thang mung sapa na kalang thang le kita tabuk nini loge songje kamai tongmani salbusung khatini bai tini bai ka tini 18 tarik kama mane tini 22 tarik ka 4 din haing tong 4 दिन और 4 दिन कोनो खोज पाटा करे kun kus pata kare के tabuk nini je loge songni buma bu fa bai lak kereng jana kena ang bro bai kereng kha ang bro nok ri hingka nok bro bu phai kya ga bro phai kya moka bilang phai kya ga nai tu laina ne bultik sung tai che lai nai ka sung media na bai do marin kata ge tabuk nini je loge song om hake nok ni nokhar thangmani nini thani कोनो sondeho ba om hai borok bai thang am hai rudo tong sonde ho tongo ani para ni borok no para kaisa no para kaisa no boni mung ka mit lal koloi ga bono ani logi no talangi thangka borok kajek dan nak bo kaijak aku jak bo samanjak bo bihik bai kak laijak bon besaka sala tong tamasa bihu bekang lejek dan bihik bai nak kak bokai laijak ke agi rok ke saida mansa norok om hake borok relationship ro tong emaro aige rogo sayo ang khai saimaya bolte ang do ai khano ang rabar ayo rabar ape khan kan ani oina samtong ang ka mai tisai ang ani ang samtong dongoyo angka kai boyana parang borok khorso kuru sauni bihing ni tomung kisa hai rok ni saw ba am ba asang nozor khayata gang mokol bai thang bai sinu gya ba ga salsa ang ka ani parawono borok manja gai bicar khaijaka bolte azra bang sia ga direct ana parani lokorok parani chokderi ana kol khlai sun hino babu nang ani nogo chokderi nogo phaina nangnai tini hon bisingon ga bezal tong gang busi maya tamngai sung chokderi phaina nangnai ka sung bo khan bezal phang man na ngan logi bai chokderi phakya ga chokderi phai mani sung chokderi meeting khaijaka kana nini burini logi tong mani chaya phana bai hai ka tini manjago e hai rok ni paro kisa masa gothana angkata ke parao to je am hayang lai mani biya gulo hada ham lai kenoro aban pore angka ang bono onek no kolos kelas na ka dini no kok saka gar pore angka ani logi ham kana ne ang bono tai kisa pano hamian digwan soliata ga samung kare ka ang bo bai no abon ya gulo ka ham kereng kan tong lai kita kan tong lai ke bulaya sang asus ko 2010 kaijak mani 2010 ini kaijak mata 2026 ka sung gane khushi tong lai mani ingka bo amo tamu wan soki bo ana yakar kalang thangka amo ka boni bepar bo tamu wan soka amo bo simis khai manchi nei nini loge ki phone number rok tabuk ki susob mangda ta ko biong susho ge tabuk nang tamonai je nin loge sonor tong number ke ta khang nai ang mo wan sungmani ka bo oti pura yakar thangka ga ti pura yakar thangka ka ani amo kaisa no upai ang kaisa sanani sini borok rok do joto desan sini borok rok tong bairawo ga ang borok no koi nai ani logi songna borok nukhang kangkai bono romoi ana sahin janan bagai nini loge ni mung ani logi bum ka mamita koloi mami ta koloi bini age ro busun boni x ka 36 rong ana 36 ge tabuk je nin loge nat lang nei je mirnal koloi mani bini age ro busun kan boni x ka 37 37 rong nai ka ge borok ki para kaisa na ekdom confirm thang lai ni na boro para kaisa no kompro ge tabuk nini koi mung ke tripura haste ni lukurok ba father haste tong nai rong na nung koi ta na ang koita